Čuvajte go, ova parče zemlja, Makedonci. Čuvajte ja, Makedonija, Makedonija, Makedonija. Ideja Makedonci, rečta sveta biblijska, čuvajte go ova parče od zemlja pokolnata. Rađajte so blagoslov svojih pokolenija, na drvo što ne rađa, sekira mu sveta koren. Zemljo Makedonijo, ništo ne te plašeše, smelo nic vekovite, narodom te gradeše. Gordo Makedonijo, čekovnikom sunceto, čega Aleksandrovi, soba se Filistinata. Makedonija, negde gdje živete, Evropa, Amerika.